San Juan Kapitulo 20. Nasiknat pay laeng iti agsapa ti umunang aldaw ti lawas, idinapan ni Maria Magdalena iti tanem. Idi makita na ana ikatan ti bato ana isira iti tanem, nagtaraya na pan iti ayan ni Simon Pedro ken ti sabali nga adalan, daydi dinungdungon ni Jesus. Kinunana kadakwada, inikat da ti apo iti tanem, ket saan mi nga ammo tinang ikabilan da kenkwana. Napan ni Pedro ken tinasao nga adalan iti tanem. Nagtaray da adwa, ngem naparpardas ti panagtaray da ita nga adalan, ket inunaan na ni Pedro adimanon iti tanem. Simmirip iti tanem, ket nakita na day dilupot alinen, ngem saan asimrek. Si Maruno asimangpat ni Simon Pedro, ket naglayon asimrek iti tanem. Nakita na ti lupot alinen anay aplag sadyay, ken ti lupot anay ibedbed ide iti ulo ni Jesus, ngem saan anay ilaok iti ayan ti lupot alinen, no diket nalukot anay ilasin iti sabali a disso. Simrak met ti adalan, daydi mon una ang nakadanon iti tanem. Nakita na tinapasamak ket namati. Di da payla naawatan ti kunati na santuan a surat a masapul nga agungar ni Jesus. Kalpasan na, nagawid dagiti adalan. Agtaktakder ni Maria nga agsangsangit iti sibay ti tanem. Idi madama nga agsangsangit, nagdumog a kimmita iti uneg ti tanem, ket nakita na ti dua nga angheles a nakapuraw. Agtugtugaw da iti diso ang nakaikabilan idi ti bangkay ni Jesus. Adda ti maysa iti ulwanan ket ti sabali iti sakaanan. Babae, sinaludsod da, apay ngagsangsangit ka. Impanaw da ti apok ket tiyak ammo ti nangikabilan da kenkwana, insungbat na. Timalyaw ni Maria ket nakita na ni Jesus nga agtaktak dara sadyay ngem di na nailasin. Babae, sinaludsod ni Jesus, apay ngagsangsangit ka. Siya sino ti sapsapulem. Impagarup ni Maria nga iso ti hardinero, ket kinunana kenkwana, Apo, no sika tinang ipano kenkwana, ibagaman tinang ikabilam ta innak alaan. Maria, kinuna ni Jesus. Simangon ni Maria, ket kinunana kenkwana iti Hebreo, Rabboni, ket nasauan, Maestro. Di nakigaman, tadyak pa'y nagsublikan niyama, kinuna ni Jesus. Ngamin ka ibaga kadagiti kakabsat ko, nga agsubliak to ti amak nga amayumet, iti Diyos ko a Diyos yumet. Napanimpadamag ni Maria Magdalena kadagiti adalan a nakita na ti Apo. Imbaga na pa'y ti insao ti Apo kenkwana. Idi rumabiin iti daytamet lang nga umunang nga aldaw ti lawas, nag-uurnong dagiti adalan. Imbalunat da ti balay, gapo ta mabuteng da kadagiti papangulo a Hudyo. Napan ni Jesus ket nagtakder iti ayanda. Adda ko makapya kada kayo, kinunana. Sana impakita kadakwada dagiti ima na ken ti bakrang na. Kasta unay tiragsak dagiti adalan iti pan nakakita da iti Apo. Kinunamanan ni Jesus kadakwada, adda ko makapya kada kayo. Kasi ti panang ibaon kanyak ti Ama, kastamat ti panang ibaon ko kada kayo. Idi masaunan daytoy, sinang-awan na ida ket kinunana, awatan nyo ti Espiritu Santo. No pakawanan nyo ti basol dagiti tattao, mapakawanda. No saan nyo apakawanan ida, saan damat a mapakawan. Idi nagparang ni Jesus kadagiti adalan, awan ti may sakadakwada, ni Tomas a mauawagan iti singin. Impadamag nga rod dagiti daddo mga adalan kenkwana a nakita dati Apo. Kinuna ni Tomas kadakwada, Diyak mamate, no diyak makita ken maarikap ti nagdalanan ti lansa kadagiti ima na, wenno masagid ti bakrang na. Kalpasan ti may sa alawas, nag-uurnong manan dagiti adalan iti uneg ti balay. Adda idi ni Tomas. Nakabalunot dagiti ruangan, ngamimay ni Jesus ket nagtakder iti ayanda. Adda ko matal na kada kayo, kinuna na kadakwada. Sana kinuna ken ni Tomas, kitaem dagiti imak ken arikapem toy bakrang ko. Pukawem tadwadwam ket mamati ka. Apok ken Diyos ko, kinuna ni Tomas. Kinuna ni Jesus kenkwana, mamati ka kadi gapu ta nakitanak. Nagasat dagiti mamati nupay didak makita. Adupay dagiti milagro nga inaramid ni Jesus iti imatang dagiti adalan na, ngem saan a naisurat iti daytoy a libro. Dagiti nailanad iti daytoy a libro, naisurat da tapno mamati kayo ani Jesus, isu ti Kristo nga anak ti Dios, ket babaan iti daytoy a pamati, maaddan kayo kuma iti biag gapu kenkwana.